fuglahúsið. Stundum þarf maður að komast aðeins burt. Á öruggan stað þar sem maður getur sofið vel og ekki verið hræddur. Neyðarathvarfið er þannig staður. Hér eru alltaf fullorðnir sem passa upp á þig. Dag og nótt. Og fjölskyldur mega búa hér öruggar eins lengi að þurfa. Athvarfið er næstum eins og venjulegt hús. Það er stofa þar sem maður getur slakað á og horft á sjónvarpið. Eldhús til að elda mat. Leikherbergi fyrir alla krakkana. Svefnherbergi með rúmum til að sofa á nóttunni. Þvottahús og bað þar sem maður getur farið í sturtu og bursta tennurnar. Aðalmunurinn á því og venjulegu húsi er að það getur margir aðrir búið þar. Aðrar fjölskyldur sem vantar líka öruggan stað að vera á. Til að allir í athvarfinu séu öruggir eru þrír hlutir sem verðum alltaf að muna. Útidyrnar verða alltaf að vera læstar. Bara þeir sem vinna í athvarfinu mega opna. Margir sem búa í athvarfinu vilja þessi leyndamál. Þess vegna er mikilvægt og segir ekki öðrum frá því hverju búa í húsinu. Ekki segja öðrum hverju búa í húsinu. Og ekki deila myndum úr athvarfinu á netinu. Margir krakkar halda að það sé þeim að kenna að hlutinir séu eins og þeir eru. En það er það ekki. Ef það er eitthvað sem þú ert að hugsa eða finnst erfitt, þá geturðu alltaf talað við einhvern sem vinnur hér. Þau eru hérna fyrir þig.